One command daw, Maki. Tayo. Wait. Yan battle na pala. Record ko. Wala tayo FS boy. Kaya nga eh. Tangina naman. Malas. Ito, padap daw party. Halika dito. Tangina mo, halika dito. Tapos yan. Wala rin sila sa Discord boy. Hindi tayo mapag one command. Oh, FS yung barcode. Swerte nga naman. Sali muna. Uy, sali ka na dito. Ah, nandito yung ANP. Tara. Kaya to. Nimrod yung kalaban. Tara, makro. Pabobs, base, Bobs. Kahit, tara, makro. BL boy, wala. Wala rin akong PO dito, Maki. Yan yung may ANP. Wala rin tayong BL, Gok. Ang tagal natin Pota. Ano na naman tayo? Okay yung galawan sa tapos pagdating dito, tatanga-tanga na naman tayo. O, tingnan mo. Tangina, anong ginagawa mo, bugok? Lala mo naman. Think mo muna FS guro ko. Sige, drop mo lang yan boy. Makro. MX tayo dito. Think mo Gok, muna pabil itusok naman mo. kami, Gok. Baka naman. Kill mo, go. Wala, ayan niya talaga. Ready one up. Tangina, magla-logout na naman si Bugok. Ang pota. Kawawa sa'yo. Makro. Ayun o, ready. Likod, combo. Up. Makro. Hindi tayo mapatay dito, bis. Ang bagal natin, boy. Ito, ready. One. Up. Angat. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy pa angat. Sa pa. Ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy, patay na kayo. Gago no. Ready. Tara. Atras. Combo. Up. Ready. One. Up. Unat, please. Ready. Chain. Up. Kung sumasabay lang sana si Kitty. Makro. Ready. Combo. Ang ina. Bato. Wala tayo napatay doon, gago. Ito, ready. Combo. Up. Ang ina mo, na-cancel pa akong DOD ang puta. Alam mo na yan. Abutan pa tayo ng ano dyan. Tara. Nakayo kasi ako. Tara, ito. Tara. Tara pa. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Kitty, hintay mo yung up. Kumukombo si Kitty. Bis, ready combo. Up. Lalabo. DC gago. Saan sila? Alt F4 boy. Nasa bis natin. Babae dito bis. Tangina, okay yung ano natin boy. Pagdating. Jer! Takbo mo. Wala na, inabot na tayo. Wala boy. Anong gagawin natin bis? Tang-inang mga Tang FS. inang. Gago lala boy, isa lang FS natin oh. Ayun, Ito po, barcode barcode. sali mo. Idol si ano. Ano? Dota. Pasok! Eh, atras, pasok. Wala kang PO, ready one. Wait lang boy. Up. Ito natin. Ready, chain. Up. Mag-BA pa. Wag. Na-BA ako boy. Hindi ako. Ito. Sige, abo sila lumapit yan. Ako lang, yaman na sila. Dito lang kayo. Dito sa makro ko boy oh. Ayun o. Ready one, up. Ayun. Taka ka ba? Wala kasing BA bis. BA mo nix. Wala akong saan sa iba bis. Mga karoboy. Kanang. Balik. Chicken tayo. Dito lang tayo. Tara, 3. Ito, tara, kaliwa. Kaliwa butas, boy. Kalawang butas. Ang dami boy. Sayang. Ah, tara. Tunnel. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Tangina, kumukombo mag-isa. Ready. 1. Up. Sige. Base. Wala ka na kasing base. Base. Gago, hirap tayo dito, bis. Barcode pa sa Discord. Hindi ko nga alam sino yan eh. Wala pa yata sa Discord yan. Baymenix. Baymen. Tara, ready, 1. Wag, 1. Up. Akro. Tara, ready, combo. Up.
Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Makro. Nakita ready. Combo. Wala. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ay, ako gago. Ready. Base. Gago. Base. Dali. Press. Wala yata sa Discord dyan. Gago. Nibay tayo ng barcode. Yan, Hindi, Bigo. hindi naman eh. Hindi naman siya ng BBA. Tara, makro. Kanan. Sige lang, basta sumabay lang siya sa makro. Instinct na lang yan, boy. Hirap yan, bis. Ito, ready, 1. Ito, combo, up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, isa pa, ready, combo. Up, tara, Maki. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up sa gitna. IC boy, isa pa, ready, combo. Putang ina, Up. nasa likod ang dami. Ready, 1. Up. Sige, nakakaisa ko stick. Ang hirap, boy. Wala na rin si Bugok. Wala na rin tangina. Pat pag RBB, boy. Ang nagtataka-takaan tayo. Sali ko lang si Kitty, boy. Wala, alis na naman yan, boy. Di na naman mag-online yan. Wala, makaro, boy. Tara, wala na lang tayo. Link mo na lang din yung tusok next. Oh, ready, 1. Up. Makro. Yung ses an, ready, chain. Up. Ito pa. Ready, DOD. Up. Makro. Hintayin nyo yung up, base. Hintayin nyo yung up. Asan eh, barko? Naligaw. Naliligaw nga, base. Eh, may box ka boy. Nag-drop seed ano. Wait lang. Nandito si Regine, boy. Pasok ka ng green. Gok. Pasok ka ng green. Mabil mo kami. Tara, baba tayo, boy. 3, 2, 1, tara, baba. Makro, kanan na. Kanan. Gago. Hindi kasi makakasabay yung isang EFS, boy. Angat, ready, 1 up. Atras, after 1, atras na. Atras lang. Ayun, ready, combo. Up, Jello. Ready, 1. Up, ready, chain. Up, sige, IC ba ya? Isa pa, ready. 1. Oh, ina. Bis, Boss Dre, huwag kang dumikit, bis. Wala kang aksi, boy. Makikiliban sila. Aray ko, dito pa ako dumaan. Kaya ayaw Kaya hindi kami nagsasali bis na walang aksi, boy. Kasi lugi. Pag sa'yo tinutok, patay kami. Distansya ka ng malayo, bis. Lumayo ka sa kanila. Pumesto ka dun. Compress lang, boy, ah. Wala pa ako, boy. Kapubuhay ko lang, oh. Wala pa akong CS rebate. Okay, 1 up. Ina, walang CS rebate, bis. Yes. Uy, FS. Yes. Yeah. Wala, boy. Makro, boy. Kanan. Lala, putang ina. Layo din yung nagsi sa atin. Hindi, talagang lalayo kasi talaga yan, bis. Kaya, Makro. Papa-MMR din yan, eh. Wala na tayong AMS. 1 up. wala. Di Ay, abot boy. dito. Slow ko muna. Diretso. Wala tayong magagawa, boy. Laban na to. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, laban na lang, boy. IC boy. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ay, Gago. lata. Tang inang buisit ang puta. Ano ba?
One up. Atras. Madami dyan. Atras. Walang BA yan, boy. Hindi na BBA. Makro. Dito. Ano boy? Ready, combo. Up. Ready, ting. Up. Ready, one. One up. Atras lang, ah. Ayun o. Dami. Saan ka ba dyan? Hello? Ito, boy. Sabay ka na lang, Nix. Yaman na muna yan. Bukas tayo. Bakit makro, Nix. Makro, boy. Makro ba? Atras muna. Ready, one. Up. Ayun, no. Bagad, do. Abot yan. Diba? Dito lang. Abi tayo lahat dito, eh. Okay, dito lang. Gago, hirap, bis. Tang ina. Hirap talaga yun. Arwin ah. Tara. Makro lang. Madami dyan sa harapan, boy. Dito lang. Galaw-galaw lang kayo para di kayo madisi. Patay na yun. Ayun, patay na. Kaliwa. Ayun o. Isang party. Kaliwa. Madami yan, boy. Nasa upper tuloy, bis. Lumabas lang yan, eh. Diretso tayo dito. Dami siya na natin food trip. Gago. Ito, ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Oh, bante na. Dami, boy. Kaso, wala rin sa hulog yung mga nag-epis. Wala. Hintayin natin si Nixie. Sing ka na lang sa amin. Magagawa dyan, boy. Pasok. Baba tayo, guys. Baba tayo. Kaliwa. Tayo. Dami sana nating tools dito. Ayun, already chain. Up. Iuna ako na, boy, para sa inyo mapunta. Okay. Tara, makra. Angat. Ilang dito. Solo epis lang yan, eh. Mahaba pa yan. Dito lang. Emis tayo dito. Okay, emis. Tara, balik. Makro. Nasa base yata natin, eh. Makro. Ito, ready, one. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ang ina mo nasa base ko. Gago, hirap. Hindi rin nakakarami yung SDG po. Okay lang yan. Diskarte ka na lang ng marereso mo, Nix. Presa. Okay, dito lang. Galaw-galaw lang kayo, boy. Yung harap lang, boy. Tara, pati natin kalawa tayo. Pag may event, kalawa tayo. Okay, dito lang. Okay, pag lumapit, dito ka lang boy. Okay, dito lang. Okay, masyado malikot, boy. Kahit nakawalk lang kayo dyan, boy. Ayun, ready, one. Up. Makikliban tayo, eh. Makro. Ready, chain. Wag. Wag, sige. Diskarte lang. Ready, tara. Okay, dito lang muna. Ayun, kaliwat ka doon sila, eh. Tayo. Okay, dito lang. Kabila nga tayo, boy. Sa may depota side nga tayo para walang fence. Ayun, no. Ready. Ready lang. Ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay. IC ba yan sa pa? Ready. One. Up. Yung gado. Dayan base. Trust. Nice one. Ito lang. Box straight lang. Makasi lang, bro. Huwag mo napilip ng ano. Makasi lang yung bitaw mo. Tara, makro. Dito lang muna. Okay, lugi tayo sundutan dyan, eh. Dito lang tayo, para natin yung chaos boy. Tara, 3, 2, tara, kana, tagos, ready, combo. Up, ubus na to, bes, ha. Ready, 1, up, ready, chain, up, okay, IC ba yan, isa pa, ready, combo, up, ready, 1, up, ready, chain, up, okay, gitna lang ba, isa pa, ready, combo, up, okay, dalawa pa kayo dyan, dad, ready, 1,
Up. Atras na, bes. Atras na muna. Okay, mga resto ka lang. Next. Okay, dito na lang, boy. Bumawi sa reso. Reso. Hindi, nakaka-kill din naman siya, bes, eh. Dito lang, kaliwa tayo. Kaliwa, bes. Kaliwa. Makro lang. Okay, dito lang. Tara. Labas. Maikutan natin to, boy. Galaw agad, bes. Galaw agad. Upper tulay, base. Upper tulay. Tara. Ito, ready. Combo. Up. Tulalaw. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Linis to ba ya? IC. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Busatin mo yung IC. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Oh, busatin, di ba? Oh, macro boy. Dito lang. Gago, busatin yung Nimrod boy. Dito lang. Tara, baba tayo. Wag, dito lang, ready. Combo. Up. Wag. Atras yan. Dito lang, macro lang. Ito muna, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Sumasabay yung ano boy, IC, ready. Combo. Wala na. Patay si Kitty. Balik na. Tumatay ka, bes? Gago, nakalibang ka, may sumabay na brawler doon sa side niya, boy. Yung chaos. No? Yung mga bagong buhay dito. Ayak. Nakatagos ako doon sa tunnel side natin, eh. MH. Kaliwa tayo. Kaliwa. Oh, wag. Dito lang, labas lang, ready. Oh, ito lang. Oh, macro. Pasok tayo, bes. Pasok tayo. Pasok ka, balik. Balik mo na, boy. Wait lang. Langanin, eh. Ayun, sa likod. Dito lang, ready. Dito side lang, ready. 1. Up, pogi, oh. Pabihin ako niyan, bes. Ditong side lang, boy. Ellis lang, boy. Tara, ready, combo. Up. Tayo tumulak, oh. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, isa pa. Ready, combo. Wag na. Alanganin na. Pasok nga tayo, green, bes. Pasok kay green. Tang, ina mo, sinundan tayo nung Arwin. Nagalit na sila, boy. Iyan mo na. Okay, dito lang, ready. Chain. Up. Okay, patayin nyo na to, boy. Makro, baba. Dali ko. Okay, baba muna. Dito lang, sa baba, abang. Abang lang, oh. 3 to, angat. Ready, 1. Up. Yung emo. First target, ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Wala na, takbo mo na, takbo niya. Hindi kaya pala, boy. Nantay ko na, bis. Okay, base. Sige, diskarte kayo dyan, boy. Andiyan sa'yo, FS natin. Okay, tayo dyan. Okay, takbo lang kayo. Saan ba kayo, boy? Pwede kami sa portal, ha? Pwede tayo sa pool, ha? Ay, gago. Nasa ka ba? Apak tayo, red. Andyan, Nixie, wala. Tara, red. Pasok red. Tong ina mo, nandito rin si Arwin. Swerte mo, ha? Tara, baba na, bis. Baba na. Yaman na yan. Hindi ako nabihin ni gago. Makaraw, palawar tuloy natin. Okay, sino mga na-BA, boy? Hindi naman naka-BA yung iba archer, no? Yung na-BA, distansya, makaraw. Makaraw. Ito, ready, 1. Up. Atras, after 1. Atras. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Hindi na maka-atras. Wala na. Nag-miss tayo. Okay, base lang muna. Sabay natin dito sa chaos, base. Saan ba? Tapos pwesto na lang tayo. Ayun, ready, 1 up. Atras. Sige, dito lang, ready. Max range lang. Dito lang, makaro ko lang. Wala rin BL, boy. Nandun pa yung mga party natin, bis. Nasa red sila, boy. Tara, pasok ka red, boy. Pasok red. Tara, makro. Ito sila, oh. Tang ina mo. Nandito na naman tong Arwin na tong poking ina. Aray mo, nilor nyo pa, boy. 1 up. Makro.
To, sa likod, oh. Sa likod, sa likod, sa likod, sa likod, sa likod, sa likod. Makro. Ready. 1. Up. Makro. Wala pa tayong image eh. Tara, ready. Ito yung Arwin, oh. Ina mo. Makro, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Makro, ready. Makro. Likod, ready, chain. Up. Ready. 1. Up, yung chill. Ready, combo. Up. Oh, dito, may reso. Ready. Slow. Up. Makro lang. Okay, dito lang. Saan tayo sa marami? Sa FS kasi natin din. Mahirapan to si Nixie kasi sa atin. O pa may Marse. Dito lang, atrasan niya yung Arwin, no? Atrasan niya. Okay, dito lang, oh. Boy, huwag masyadong atras, boy. Ito lang ako. Okay, makro. Hitable na to, boy. Tara. Wag. Madami. Hindi ba kita ng POV nyo, bes? Kailangan nyo pag pumasok, boy. Takbo lang. Sige, mabay. Miss natin, boy. Okay, takbo lang. Baba tulay. Okay, baba tulay. Dito tayo, abang tayo dito. Lista kayo, boy. Abang tayo dito. Tayo natin bumaba. Hindi bababa. Tara, makro. Pared tayo. Ito. Ready. 1. Up. Makro. Pared. Ay, gago. Nasa likod FS. Number 2. Nasa likod. Gago. Namatay. Yan lang. Wala, may hirapan talaga tayo bis sa FS kasi. Okay, pasok ka red. Sige, gilid lang bis. Ito, 8. Yun lang. Baba muna tayo. Baba, Nix. Tara, compress boy. Dikit, MS mo, Nix. Tara, takbo, baba. Baba, mamibigay ka dyan. Baba, tara, 3, 2, 1, tara nga. Itabol na yun, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ba't di kayo makat, boy? Ready, chain. Up. Wala, boy, miss. Tumama ako kay Noxy, boy. Base na lang tayo dyan. Huwag ka na mag-ikot. Oh, base na lang tayo. Hindi kasi nagkakasabay-sabay, boy, yung FS natin nagpapwede na. Hindi naman pwede nagpapatay. Para siya na lang iikot. Basta tayo, base na lang. Sabi ba lang. Okay, dito lang tayo. Makro. Okay, dito tayo. Dito siya sa base na lang din. Reso na lang siya. Sundo. Dito lang. Tara. Makro, kaliwa. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Wag, atras. Okay, sila na lang patulakan natin din sa base. Si Bugok, kita mo yung galawan ni Bugok, naliligaw. Gagong hirapis. Di ba? Atras. Maikli ba kayo dyan? Okay, dito lang. Tayo, boy. Reso ka. Dito lang. Hintayin lang natin. Hindi tayo mababawasan ng MMR, di ba? Kaya nga. Hintayin natin lumagpas dyan sa ano at saka nyo tirahin. Sa release. Tingnan nyo yung release ha. Pag lumagpas dyan, tsaka lang tayo titira, boy ha. Huwag nyo sagad masyado. Ano? Tignan mo, ready. Yung Arwin, boy. Ready, 1. Okay, wag makiklibang kayo dyan, boy. May arat na ano dyan, brawler dyan eh. Ready, 1. Okay. Dito lang. Tangina mo, nakakasandot yung ano. Ready, 1 up? Ay, no, yung ano, CAD. Hindi nila natutukan, base. Ayop na yan. Dex type yan, makaunat yan. Kasi at least 4 yan. Tara, gitna. Ready, 1. Kanan pwesto, boy. Parang mas madali dito eh. Limang reso. Ano lang dyan, Nix? Hindi makro. Makro lang. Ready, 1. Ano? Dance ako. Iyan ako. Recon ko Oo. Kahit ako eh. Ayun o. Ready, 1 pa lang, Nix. No, Kitty. Ito lang oh. Hintayin mo lang lumabas.
Ayun, ready 1. Ayaw nilang overextend. Sige, dito lang. Inip yan, boy. Tako na mo, di napatay yung STG. Ayun, 1 up. England. Trust. Okay, tignan nyo lang yung release, boy. Yung lalagpas, abot ng range dito. Ready? 1. Okay. Hawak lang 1, ha. Galaw-galaw lang kayo, boy. Release lang kayo. Watch kayo. Okay, dito lang. Ready 1. Up. Tangina mo. Maglalag talaga, boy. Ready, chain up. Ready. 1. Up. Wala tayong masasundot, boy. Okay, dito lang. Ready, 1. Up. Yung wapo. Ready. Okay, dito lang. Ayun, 1. Up. Sa gitna. Abagon. Wag na. Tangina, kabila nga tayo, boy. Dito may sundutan nagaganap, yo. Chambi, oh, salim. Nasaan? Ayan. Ito lang. CS. Ready, 1. Up. Labot pa. Patay ka na. Kitty. Patay ka dyan. Ayun, ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Tangina mo, nakaliban ako, boy. Mali pwesto ko. At pala yung nilikuran na lang natin. Nakaliban ako sa nasa unahan. Okay, makro lang. Ayun, ready 1. Up. Dito ka pumesto, Kitty, oh. Huwag kang lumabas-pasok, labas-pasok dyan. Di naman papasok sa atin yan, chain up. Oh, tanga. Patay ka dyan. Kakunat. Ready, 1. Ready. 1. Hawak lang 1, ha. Galaw-galaw ka lang, Kitty, dito. Walk ka lang, oh. Tsaka ka ready, 1 up. Trust. Tsaka ka mag-run pag may titirahin na. Okay, dito lang. Ayun, oh. Ready, 1. Up. Wag na, putang. Naglalag, boy. Wag nagahang yung screen ko. Nagahang yung screen ko, boy. Wednesday, play. Putang ina, play. Okay rin? Oh, 1 up. Ako nga rin. Hindi ako maka-right click at dumudulas nga talaga. Stop lang sa dito. Gumalaw. Okay, pag pumasok yung card, ready. Ready lang. Pag pumasok, yan nyo. Huwag nyo ilor. Ano? Okay, yan siya mag-TS, boy, para makakombo tayo. Hindi naman tatama yan, eh. Ito lang. Ayun, no? Wait lang. Sync nyo ka, boy. Sync ka. Ready nyo sa card, ha? Ready nyo sa card, boy. Hindi, lumipat sa kabila si Gago. Ayun, 1. Up. Ready. Chain. Up. Matras. Ready, combo. Up. Ang sasabi ko, may sasabay at sasabay kasi talaga na ano. Likuran natin, boy. Likuran natin. Ako nyan. Kailaw tayo, boy. Dito ba lahat sa base? Apak green. Apak green. 3, ito. Tara, pasok green. Paisi nga dito, bes. Tara. Makro. Tara, baba. Polisin na lang natin yung mga pabalik sa kanila, boy. Sync nyo, boy, ha. Wala si Dad, eh. Dalawa kami sync, eh. Ito, kanang. May nakita ko pula dito. Ito, ready, 1. Up.
Hindi talaga nakaka-right click si Kitty Bis. Lala, tangina, kaharap mo na lang yan, boy. Tara mga boy. Kaliwa. Harap mo na lang yung Kitty, hindi mo pa may skillan. Kaya mo sila sa base. Doon tayo sa base nila, Jer. Oo, din tayo. Dami yung flex. Try ko Singapore to. Miss mo na tayo. Tara, makro. Hindi abante. Hindi rin makakill ka ni Stig dyan, boy. Okay nga yan, eh. Yun nga lang, makakareso kasi yung Nix yung kalaban mo. Nakarabay. Ang ina mo, dito sila Tonton. Ito, reso mo sila Tonton, no, Nix, oh. Reso mo si Tonton, no. Madami din to, kuya. Pero wala namang commander. Kanya-kanya to. Oo. Okay, Lang, BM mo yan, best. BM mo yan, ready chain. Up. Bobo ka ba? Ang inang duplet. Dito lang. Ayan pa. Ayun, already, 1. Up. Ba't na yan, best? Doremi, boy. Boy. Base na ako. Reso mo yan, Nix. Pasok ang pula. Sunduin nga muna natin si Dad, boy. Sunduin nga muna natin, pasok ang pula, Dad. Tapos gapang ka kanan. Ito, ready. Dito. Nasaan ka, Maki? Ito kalaban. Teka lang. Maki. Ala, gago. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ay, banda. Di bugok. Ready, chain. Kila ko, ah. Dito, chain. Up. Salik. Tara. Ay, meets tayo dito. 5 BLB. BLB. Tara, makara. Tara, chapsay natin yung beast. Gago, naglag. Tuwa ko, boy. BL ako. Makara. Mintulat, boy. Makara, tara, galaw. Hindi nga makagala. Aw. Ito, ready, 1. Up. Ready. Ito, combo. Chain. Up. Balik mo hindi. Cancel, boy. Ready, 1. Up. Makara. Ready. Go. Up. Maiwa ko eh. Makara, ayun si Tonton, no, patay nyo. Reso mo, Nix. Okay, hindi naka-press yan. Okay, reso mo. Nice one. Okay, dito tayo. Okay, pa-CS the best. Compress. Hindi dito tayo. Atras mo na, boy. Bibigay niya. Bigyan mo na, Nix. Nice one. Okay, balik. Si Tonton dito. Ay, patay na ulit, boy. Sa mortal yung sila, eto, ready, 1. Wala ka pa rin CS. Wait lang. Compress ka muna lahat, boy, para tamaan. Okay, CS mo, best. Hindi nyo yung lalapit na effort, ha? Ano? Ready, 1. Up. Terminator. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Dips. Ready. Combo. Up. Last 3, oh. Yung Arwin, boy. Makaro, atras na, boy. Makapal na yan, base. Atras na muna. Mamatay tayo dyan, boy. Compress. Dali, miss tayo. Ayun, 1 up. Atras, chain. Up. Makaro, ready, combo. Up. Sabi ko na, mamamatay tayo, boy. At nilabas ko na talaga. Pupunta silang red. Ay, hindi. Hindi tumulay. Bumaba. Andiyan kayo, Dad. Okay. Tara, hapak tayo red. Buffs tayo dito, boy. Hapak tayo red. Andiyan na kayo? May kalaban dyan? Wala. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Dali, compress. Okay. Tara, makaro. Gapang. Compress na. Dali. Tara, galaw. Gago, doon ka pa kasi nag-buffs, boy. Aero. Yan mo lang yan. Ready, 1. Up. Slow nyo. Wala. Slow nyo. Naka-slow na ba yan? Oh. Ready, combo. Up. Patay na yan. Gago, nag-type 4, boy. Literally sa puta. Pride yarn. Makara. Elis ka, boy, sa bagan, ha. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Saan si Tonton? Putang ina, nawawala na si Tonton. Balik. Marami na yan, boy. Nasa green.
Agree natin cutin. Compress nga muna dito. Dali, compress ka agad boy. Papa-emit siya. Emit siya agad. Kanan tayo. Kanan. Okay, diretso. Ayun o, ready. 1. Okay, 1. Up. Okay, ito si Pogi already. Chain. Up. Miss, ready. 1. Up. Yung God. Ready. Combo. Up. Ito lang boy. Makara nga. Ready. Combo. Up. Combo na ba kayo doon? Ito, ready. Chain. Up. Buka. IC ready. 1. Up. Teki. Ready. Combo. Up. Ready. Makara. Ito, Rio. Compress. Dali. Dikit ka agad, boy. Ito, ready. Chain. Up. Rio. Makara. Ito yung God. Ditable to, ha. Wag. Balik. Punta sa bakal, boy. Pangatin natin dito. Uy, si God. Dito lang. Konti tayo boy. Dito lang. BL nga, boy. Tara, dito lang muna. Wait lang. Padaanin ko lang. Kaya natin ubusin to, boy. Wait lang, ha. Wait lang. Sige, pangatin mo sila. Ay, ready, 1. Okay, ready, 1. Up. Okay, cancel mo yan. Ready, chain. Up. Ayun, no. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa. Ready, kakombo ko. Go. Ready, 1. Up. Timing ko. Wala, patay ka na. This tayo. Inangat tayo, boy. Tangina nung Zoe na andun pala sa gitna. Hayop na yan. Okay, dito muna. Okay, apak tayo green, guys. Apak tayo green. 3, 2, 1, tara, pasok. Tara, makro. Makro, boy. Gago, wala tayo CS, boy. Wala akong CS, boy. Wait lang, pa-CS ako. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Ito, ready, 1. Up. Walang buffs yan, ha. Patay yan. Makro, baba. Kabila. Sorry, kabila. Ito, ready, chain. Up. Makro. Dahil pa lang mga... Ito, 1 up. Okay, makro. Ito lang. Ay, meet siya. Tara, makro. Ano natin yung mga zombie nila, boy. Baba tayo, bes. Follower tulay nila. Sarap sana ibangga dun, eh. Kaso, wala eh. Hindi makakasabay kasi yung FPS natin. Sarap sana banggayin yung Nimrod, boy. Makakarami tayo dun. Okay, pasok. Ayun, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Remy, Makro. Reso mo, Nix. Nag-opreso na. Nag-opreso si Tantan. Makro. Kanan. Okay, ready, 1. Kakaboy lang yan. Up. Hitable, boy. Makro. Hindi ko na in-skillan, eh. Kinripo. Ito, ready, chain. Up. LS tayo dito after chain. LS na kayo. Tara, babalik na tayo, bes. Babalik tayo. Wala tayong masusundot dyan, boy. Abulin lang tayo dyan. Bobo rin ng mga guild natin, eh. Alam na nagpapa-MMR tayo abulin, eh. Baba. Lower tulay ulit nila, bes. Okay, ito lang makikill natin ngayon sa ngayon, boy. Nakakarang dito si Kobe, oh. Ito, ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Nice one. Atras. Ready, combo. Up sa likod, ah. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up.
Makaro. Mali pala ako, boy. Mali. Makaro muna. Ngilip tayo, boy. Nasa left. Makaro. Tara, bangan natin, boy. Kaya natin to eh. Tara, pasok. Dito maganda masikip. Muna ako. Hindi ako nakabi. Makaro. Sa tunnel nila. Ikot lang. Ito, ready 1. Up. Abot na yan, base. Patayan. 3. Ready, combo. Up. Makaro, ready, chain. Up. IC boy ah. Ready, combo. Up. Ready, run. Up. Ubos, boy. Ubos. Nice one, Nix. Ito lang. Tara, Makro. Miss tayo dito. Pasies ulit, Tix ah. Pasies, base ah. Tara, Makro. Babawi yan. Butas tayo, boy. Babawi. Butas tayo. Ready, 1. Gitna ah. Na, 1. Up. Ayun oh. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, atras. After chain, atras. Makro, ubos ulit, boy. Ito, tunnel side, boy. Tunnel nila. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Oh, basta, boy. Makro. Ganyan lang naman Alis yung dito. boy. One party lang. Alis dito. Walang kuyugan, no. Makro. Miss besa. Butas ulit tayo, boy. Makro. Makro. Ayun, already 1. Up. Utang ina mo, nag-portal sila, boy. Makro. Portal sa green, boy. Makro. Dali. Okay lang yan. Utang ina, sa top pa kasi dad. Kahit gaganto-ganto lang tayo. Utang ina. Pero naka 29 din ako, boy. Dito lang, press lang, boy. 34 nga ako eh. Press. Okay, 3, 2, 1, tara galaw. Galaw muna. May sabagan lang. Dito lang, atras. Atras muna, hindi pa itable eh. 3, 2, 1, tara tulak. Tulak na, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, slow ko muna si Shax. Ready, 1. Ready, chain. Up. Patay na yan, boy. 3 tayo. Makaro. Ready, 1. Up. Pogi, pabiyay. Pabiyay ako niyan, boy. Makaro. Tara, bulin natin, base. Abulin natin. Baba. Ayoko dyan. Baba. Marami yan, boy. Maiipit tayo. Baba. Ay, gigil yarn. Dito, sa baba lang. Ayun, oh, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Tang ina nyo. Gigil kayo, boy. Sabi sa inyo, one party lang. Tang ina nyo. Walang kuyugan. Kinukuyog nyo kami, mga karambay. Dito. Abutan natin dito, boy. Kinukuyog nyo kami. Dito. Kanan. Dito lang. 1. Up. Ayun, sila Jedel, oh. Ready. Combo. Up. Ready. Kanan. Chain. Up. Sa kanan. Slow ko lang to. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Dito kay Lashax, oh. Ready. Chain. Makaro. Ito, Alysa, oh. Ipit to, boy. Ready, chain. Up. Patay ka. Bumitaw ka sa bagon, boy. Makaro. Dali. Emits tayo dito, best. Emits tayo. Makaro. Dali. Makaro. Galaw. Gago. Lamang tayo. Ready, combo. Up. Lamang pa tayo, gago. Ready, 1. Baba muna. Ignore mo na yung bypass nyo. Hindi kaya bulin yan, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, balik. Ready, 1. Up. Sagdan lang, ah. Ready, combo. Kanan, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa, ready. 1. Up. Ready, oh. Tara, base. Putang ina yan. Gago, nabaliktad pa, boy. Lamang pa tayo. Ito, chain. Up. May problema, oh. Ready, 1. Up. Ito lang sa base, oh. Ready, combo. Up. Hindi nakikita. Makaro. Oh, gago sa akin. Tangina mo ha. Agad ako namatay. Makaro. Kaliwa. Paribit nga, bes. Paribit. CS ba? Dito lang muna. Paribit CS. Tara, ready. Tara, 1. Up. Sa gitna, ha. Ready. Combo. Up. Ready. Stay. Up.
Dito lang, atras. Tara, ready ko, ready ba? Nap? Pogi, oh. Nice upper jab. Dito lang, ready. Ayun, oh. Combo. Up. Ready. Okay. Up. Gago, nakuha ko, Maki. Top 12? Tangina ko. Gago, nilaglag ka ni Nixie, boy. Okay lang. Hala ko pa alam sa top boy. Nilaglag ka ni Nixie, bis. Nasa top 9 si Nixie.